Che maitei rory ndéve g̃uarã che añuã ha che pojopy. Pe ñañeme'ẽva ko árape jey oñondive ñahesa'ỹjomi ñamindumi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ñamohu'ãve ikatúta jahávo la capítulo 6 del Evangelio de Lucas, pépe ko ojeregistra ñandéve kuri la Jesús ojapo hag̃ua la primera predicación, péva según San Mateo el Sermón de la Montaña. Ha ko'ápe omohu'ãvo ha'e ojapo algunas comparaciones, omombe'u ñandéve peteĩ ñembojojahára, peteĩ parábola. Ha he'i ko capítulo 6, versículos 46 al 48 péicha, Mba'ére piko peẽ peje chéve, Karai, karai, ha ndapejapói che ha'éva? Ha'éta peẽme mávapepa ojogua pe oúva che rendápe, ohendu che ñe'ẽ ha ojapo pe ha'éva. Ojogua peteĩ yvypórape, ojapo hag̃ua hogarã ojo'oraẽva'ekue pypuku porã ha omoĩ pe ógapyendarã ita ári, la cimiento hína. Ha okakuaávo upéi pe ysyry, o sea oúvo pe ama, tormenta, okakuaávo pe ysyry ou ojapipa pe ógare ha nomomýiri ojejapo porãgui. Mba'égui la ojejapo porã? Pórke ojejapo ita ári. Ha la ita ári ñamopu'ã hag̃ua, ñañotỹ hag̃ua la ita la yvyguýpe ko jajo'oraẽ'a la yvy. Ha ko'ápe he'i, Peẽ piko mba'e la pejapóva? He'i, Peẽ peju pecherendu. Ha heta ogua la cherendu ha ndojapói la che ha'éva ha umía akomparáta avei mba'éichapa la ojehu la hekovépe. Ha ko'ág̃a Jesús he'i pe che ha'éva, ohendu ha ojapóva, upévango lo mío ke okonstruía hína con sacrificio ita ári. Ha la ita ári ñamopu'ãramo la ñande róga, tou jepe yvytu hatã, tou creciente de agua, tou yvyryrýi, ndo'ái la péichante. Upévare Jesús he'i, Peẽ pecheñe'ẽrendu ha pejapóva, peẽ pejapo porã. Pórke ou ha'óra la prueba, la adversidad, upépe peẽ pepytáta firme. Ha mba'e ojehúta hína umi ohendúvare Ñandejára ñe'ẽ ha ndojapóiva? Upéva iñemongetamiéta ko'ẽrõ. Así que ñañeha'ãkena ñande jajapo avei la ñane construcción de nuestro carácter, de nuestra vida sobre la roca que es Cristo Jesús. Pórke upéicharamo tou oúva ko yvy ape ári, ñandéve nañandereitymo'ãi. Ñandejára py'aguapýta ne moirũ ko árape ha tehasa porãite che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.